Sak baithangni langma riwi kwbangma borokno mwthangwi kwlangkha Indranagar amchaini Chiranjit De. Sangrong salo bwsa gwnang khoroksa hamjwkno twini khosawi tisamani yagulo sak baithang twi kuthugo kwlwgwi thangkha Chiranjit. Cha salo Chiranjit Deni nogo thangwi nukhungni bororokno kha khammani yapharkha MLA Sudip Rai Barman tei Ashish Kumar Saha. Sangrong salo hopungno thakphlaiya khe watwi phaimani bai twi lomwi kwbangma borokrokno kwchajak tongmani, aboni bagwi twi lomwi kwchajak lukurokno rescue khlainani bagwi laharo ongkhormani Agartala Indranagar amchaini khoroknwi khoroktham siklarok. Wani masa swnamwi twi lomjak gana gini nokni borokrokno rescue khlainani chengmani borok. Phiyaba chwrai gwnang khoroksa hamjwkno wani swnamjak machao kasarwi tubui phaimani jorao bai thangkha wani a macha. Aboni bagwi hamjwk tei bini chwraino twio kuluknani kati rwnani bagwi machani ongkhorwi borokno twi thena phaising rohornani chaitokmani Chiranjit. Phiyaba twi kuthugo kulugwi thangkha Chiranjit De mungwi khoroksa sikla. Paithago sapungno twio ongkhorwi bono naituk laikha amchaini lukurok. Phiyaba kaisa thaio manliya Chiranjit Deni mang kwthwi. Paithago phasal phungo nok ganani kheto kwchajak mankha Chiranjit Deni mang kwthwi. Cha salo Chiranjit Deni nogo thangwi nukhungni borokrokno kha kamani yapharkha MLA Sudip Rai Barman tei haste Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. খুবই দুর্ভাগ্যজনক ঘটনা। ইন্দ্রনগর থেকে যে যুবকটি প্রাণ হারিয়েছেন, আর একটা পরিবারের একটা ছোট একটি সন্তান এবং তার মাকে বাঁচাতে গিয়ে বাঁশের বেহালা থেকে ও স্লিপ করে পড়ে, সাঁতার জানতো না। তা সত্ত্বেও নিজের জীবন ঝুঁকি নিয়ে সে বাঁচাতে গেছে একটা বিপদগ্রস্ত একটি মা ও তার সন্তানকে। তো বাঁশের বেহালা থেকে পড়ে সে স্রোতের সঙ্গে ভেসে যায়। আজকে আমি প্রদেশ কংগ্রেস সভাপতির নেতৃত্বে এই এলাকায় আমরা এসেছি, রবীন্দ্রনগর এলাকায়। তার মা, বাবা, বোন, তাদের সঙ্গে আলোচনা করি, সমবেদনা জ্ঞাপন করি। প্রদেশ কংগ্রেস সভাপতি কিছু অর্থনৈতিক সহায়তা করেছেন পরিবারটিকে। ফিরিয়ে দিতে তো পারবো না, তো জাস্ট এই দুঃসময়ে, সংকটময় মুহূর্তে তাদের পাশে আছি, এই বার্তাটুকু দিতে এসেছি। Hasteni laibumao swijak, buino mwthangnani thangwi sak baithang langma rwnai Chiranjit Deni mung. Abo hai kheno mol brumno Chiranjit De muito tongnai Indranagar amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.